muri benshi muri kumwe na televiziyo isanganiro tubaramutse tubahe ikaze muri ano makuru hagizwe n'ingingo nkurunkuru zikurikira ibitaro byitiriwe umwami karede ngo bigiye kujya mu minwe ya kaminuza Burundi hakwitirirwa hakwegukirana ko ubushikiranganji bw'indero byapfunditswe n'inama nshikiranganji yakoranye muri ino ndwi twabiteguye muri ano makuru ingeso z'ubuhumbu zahoze zivugwa muri site yegeranirijwemo abateshejwe izabo sobere yo mu marambya ngo zaragabanutse tarase rukundo agejwe iby'ingo n'imiryango muri iyo site avuga ko babikesha inyigisho z'abaremesha kiyago ido ni ido ni muri ano makuru twongera kubaramutsa tubahe ikaze tubahe ikaze kandi muri ano makuru ibitaro byitiriwe umwami karede mwebwe bwe muzi ku izina rya hua karede ngo bigiye kujya mu minwe ya kaminuza y’u y'uburundi hakwegukira ubushikiranganji bw'indero byizwe n'inama nshikiranganji yakoranye muri ino ndwi itako iranabyemeza mu byo iyo nama nshikiranganji ifatira ko harimo intambwe igezwe ko mu by'inyigisho hariho kandi nuko byasabwe n’abagenduzi b'akarere ka afurika y'ubuseruko mu cyegeranyo cy'iyo nama posper ntawugwamiye umuvugizi akaba n'umunyamabanga mukuru wa leta yongera koko mu bindi byizwe harimo nuko ururimi rw'ikirundi bwoko mu mashuri shingiro no mu mashuri y'inyuma y'ishuri shingiro, amasaha yo kwigwa k'ubwo rurimi akongerezwa kugira ngo rero ibisata byose bikore neza no mu ntumbero yo gufatira ku ntambwe igezwe ko mu gutunganya igisata cy'indero mu burundi hamwe n'intumbero itangwa na leta iyi integuro irashyikiriza bishasha bikurikira gushyiraho ubunyamabanga ntayegahezwa bubiri bumwe bukaba bwokurikirana inyigisho mu mashuri mato mato n'ayisumbuye no gutunganya ibijyanye n'uburyo ubundi bukaba bwokurikirana inyigisho za kaminuza ubushakashatsi no gutora ubuhinga bushasha gushinga ikigo cigisha ubuhinga n'imyuga no kwitunganiriza akazi gushiraho ubuyobozi bukuru bujejwe inyigisho za kaminuza guhindura ibitaro byo mu kamengero w'akarede bigakukira ubuyobozi bwa biga kaminuza Burundi aho gukukira ubushikiranganji nk'uko byasabwe n'abagenduzi b'ishirahamwe ry'ibihugu byo muri afrika y'ubuseruko guhindura ikigo kigisha ubuhinga bwo gufungura c'ishirahamwe ry'ibihugu byo muri afrika y'ubuseruko kigakukira ubuyobozi bwa kaminuza kuko nabo ari gisata gitanga inyigisho ata bacu bwite gifise inama shikiraranganje imaze guca hirya no hino iyo nteguro yarayemeje ibizashikirijwe nabyo bikaba ari ibi bikurikira mu mategeko yisungwa gushyiramo irigenga ubushikirangange risubiwemo mu mirimo ubushikirangange bugejwe kuraba iyo ishaka gusa ikajya hamwe ibijyanye n'inyigisho byose byo gukira ubushikirangange bw'indero kugira ngo ntihahave havuka amashuri yigisha abakozi mu bushikirangange bumwe bumwe bwose gushyira ikigo cyigisha ubuhinga n'imyuga no kwitunganiriza akazi mu bikukira ubushyirangange kwandika agace k'icyenda k'ingingo ya mirongo ine na gatandatu mu buryo bukurikira gukomeza ikirundi nk'ururimi rwigishwa mu ishuri shingiro, n'irikurikira ishuri shingiro mu kongereza amasaha yo kwigisha kwimurira mu ngingo mfata kibanza ibiri mu ngingo ya mirongo icyenda na kabiri ivuga ibijyanye n'ikigo co mu nyakabiga acigisha imyuga n'ibigo by'ubururi na kirundo bigikukira kwandika neza iri tegeko ku buryo ibigabane bitosumbana cyane mu bitigira iby'inkingo zibigize umushyirangajwi rw'indero n'ubujererwamagara y'abantu boherereza igikorwa kijyanye no gutorera umuti ibibazo biri ku bitaro byo mu kamenge ku bijyanye no kuvura no kwita amakuru yacu arabandanya kudashyira mu ngiro zimwe mu ngingo z'itegeko rishyashya ry'akazi n'intambamyi ku bakora imyuga mito mito nk'ihuriro rigira kane ry'urunani rw'abakozi bahurikiye mu gisata cy'abakora imyuga mito mito kuri uyu wa gatanu celestin sabyimana arongoye urwo runani yizeza yizera ko hazojyaho itegeko rituma haba imigenderanire hagati y'abakozi abona ko bizoca bifasha mu gutora inyishyu ku bibazo bihanze icyo gisata intambamuntu zibuze kuko abakozi benshi bo muri icyo gisatu uretse icyo gisata cyonyine nk'uko bibona kirafite intambamwinshi nko mu gisata cyo gutwara abantu n'ibintu urabona nk'abatwara abantu n'ibintu ku makinga ku mamoto ku matutu turabona baragize ingorane hariho ingingo yafashwe na leta y'uko badakorera mu bisata byinshi by’igisagara by'igisagaracabugongo hariho abantu b'abakiriya bazigendera ko ibyo rero bigaca bituma nabo nyine bataronga uburyo bwo kubaho hariho ibindi byinshi byerekeye inge ni imibereho yabo mwabonye bige bavuga atarabaye desa akazi kabo ngo urumva karagoyagoya kenshi ntibagire aho bivuza bimwe twita asiranse maladi ntibagire n'abateganiriza akazoza nk'izabukuru hanyuma rimwe rimwe nyine hari aho bahura ni zivuye ku bategetsi bamwe bamwe byo kubaburagiza gukora ibyo byose rero ni ibyo tugerageza kuza turavugana n'ababigejwe kubera akazi kabo gashobore kugenda neza hariho rero n'abandi batari mu gisate cyo gutwara abantu n'ibintu nabo nyine uhura ibintu bimeze uko ugahura akazi koroshe kubera ingorane z'ubutunzi urabona zisanzwe ziriho urabona ko ibiciro byadutse rero natwe duca dukora twabara igikuru cyose abantu n'ukujya hamwe uburyo bwose mu bushire hamwe ni twitwa mitiwari y'ibintu muba mufise ntabijya nshya muri ekonomi solidari ibyo by'amakoperative ibyo byo kujya hamwe byose uhura abantu bakorera hamwe mu magoropemo ugahura bituma batera imbere mu gisata cy'imibano tubandanya ano makuru ngo umubano wifashe neza muri rusange mu ngo z'abanyagihugu ba begeranirijwe muri site sobere yo mu marambya turi mu ntara ya bujumbura bivugwa na kase rukundo ajejwe iby'ingo n'imiryango muri iyo site ku bijyanye n'ingeso z'ubushurashuzi zahoze zivugwa muri iyo site ngo ubu byaragabanutse biciye kubaremesha kiyago ingo muri rusange ntizitekanye hariho ingo nyinshi usanga zitameze neza nubwo turagaragaza kubaba hafi kandi hariho abandi wasanga nyine bitatanye rwose mu gabo turagaragaza kubahuza ibintu bikagenda neza hama ibinaniranye tujya tubatuma bakibagenda muri komine kwa sedefisi muri komine haba bikagenda neza cyane reka ibyo bakunda gupfa cyane ngaha turi muri site mbe umenye n'inkuko n'ibindi ahanze ibyo baba bapfa bata no muri site ni cyo kimwe umuntu n'umuntu ibibazo byo mu ngo ni byinshi ibyo bantu bapfa mu ngo ni byinshi eee ntitwabidondagura ngo tubishyize barenze baserura bagaseruka ukabonanye ko bajwanye turajya ngaho tukabumvira izama tukabahanura nk'abashya bica bihera ibyo kurenga ibigo bakabipfa kurenga ibigo ko umugabo yarenze ibigo ibyo byari bihari siti igitangura ariko ubu hariho amashyirahamwe menshi ari ngaha yafasha guhanura yafasha guhanura yafasha kubaba hafi uru rwinshi ngaha turuhumiriza kujya ku ishuri ku mashuri kuko umwana iyo ku ishuri aba afite okipasiyo ntabwo ahungabana aha ni abana bake batiga benshi bariga ibyo rero ni uru rwarukwakwikwishyura nibyo nakubwiye ko ngaho hariho amashyirahamwe menshi adufasha tugafasha nabo barabaha inyigisho barabaha amasiminere bakabigisha kandi bakanyugwa ukuntu bashobora kwikomporota amakuru yacu tuyarangirize muyavugwa mu makungu abanyagihugu bo mu gihugu cya gabo ngo barashyigikiye ibirego byagira umupfasoni silviya bongo asanzwe ari umutambukanyi wa Ali bongo aherutse guhirikwa ku butegetsi bw'icyo gihugu amakuru dukesha Africa News amenyesha ko ababa ku mugwa mukuru Libreville bashigikiye ko ubutungane bukora akazi kabwo ni nkuru ya sheila irambona ayo makuru amenyesha ko uwo mufasane siriviya odimba yahagaritswe ku munsi wa kane gereza wo kweza amafaranga avuye mu cyaha inyuma y'ukwezi kumwe umushinga ntayo wiwe ariyo odimba atembagajwe ku butegetsi n'igisirikare ngo uko guhagarikwa k'uwo mufasane ntibyaranezereje abanyegihugu bomu gisagaracaye ari purevire ngo abanyegihugu baranezereje n'ingingo yafashwe mukuru andre patrick rupe uyu wa gatanu ono ati Soni arakwiye icuga ihano ubutegetsi ubwo bwo bwose iyo ubufise nta burenganzira uba ufise bwo gutembagaza igihugu nimba ubutungane bushaka gukora akazi kabwo nibaza ko n'ubushinga ntawe wiwe yufatwa niwe yamuhaye ubwo bushobozi ntaho ashobora kuba yarikitse mu kiza kubera indwara yari afise uyu wundi ati ''shobora kuba ntazi ibikorwa agejwe umufasane w'umukuru w'igihugu muga siriviya bongo ntacu yafashije Gabon aya makuru arangiza avuga ko uyu mufasane siriviya bongo yagirije icyaha cyo kweza amafaranga avuye mu cyaha hafunzwe icamaso ''shera irambona urakoze kuri iyo nkuru ivugwa mu makungu aha niho duciye dusozerera amakuru twari twabateguriye'' mwakodze kuba mwayakurikiye mubandane mushimishwa n'ibiganiro bya televiziyo isanganiro